Tɛth lɔcdä kɛ Kuoth kɛ kui̱ Gatluak Tut. Kä ɣöö cuɛ jɛ jɔak ruec. Kä cuɛ tekɛ juey. Cuɛ jueydɛ jɔak gɔaa. Ɛn tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱r Kuɔth. Yɛn rialikä ala ɣöö bɛ täämɛ gɔaa bɛ la̱t kä nɛy ti ci dhɔriɛn da̱k. Ɛ jɛn tɛth lɔcdä nɔ kɛ kuäär Kuɔth kä ɣöö cuɛ jɛ jɔak ruec. Kɛ ruec mi gɔaa mi ce̱tkɛ ruec mi wuth. Cuɛ nɛy ti ci dhɔriɛn da̱k, ciɛ kɔn ci dhɔr a da̱k, cuɛ nɛy bɛ la̱t ɛ gɔaa. Rui̱cädɛ. Ɛn ɛ jɛn tɛth kɛ lɔcdä. Kä cuɛ Kuoth ɛ yo̱o̱ ka̱m puɔ̱th kä ɣöö cuɛ jueydɛ jɔak gɔaa. Jɛn tekɛ di̱t ɛmɛ kuäär la wanɛ nɛ. Itu jɔak gɔaa yɛ. Dil, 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 dil. Yɛn nɛy duel wal bä thilɛ juey. Dil, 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 dil. Yɛn nɛy duel wal bä bi juey thuɔ̱k. Dil, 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 dil. Dil, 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 dil. Ethiopia waye. Dil, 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 dil. Bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛ ruëëc ti ca pay kuany thi̱n bä. Bikɛ ruëëc ɛ gɔaa. Bikɛ ruëëc ɛ gɔaa. Kɛ ta̱a̱m bi Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Gambɛl ɛ cɛ bi da̱k. Kɛ ta̱a̱ ɛ run ɛmɛ da̱a̱n ɛ cɛ wee riɛk. Thilɛ gat ni ba cɔl ni nyɛ puɔ̱t. Thilɛ gat ni ba cɔl ni puɔ̱t. Bakɛ cak ciöt yiëëkä ri gɔw. I̱ Gambɛlɛ. Bä kɔn cieŋ. Kɔn diaal banɛ cieŋ a gɔaa kɛ mal ba gaat dap thi̱n. Kä ba rɛ ŋi̱eec. A bika nɛy ri jäl kɛ ria̱th nhiali. Täämɛ nɛy ri jäl kɛ ria̱th nhiali tɔ. Ken Kuoth kɛ rep kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱diɛn. Kä gaat te diaal tɔ̱. Te jäl kɛ ria̱th nhial tɔ̱ kä jäl kɛ baburi kä jäl kɛ thorbiɛli kä ta̱th kɛn kɛ. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ya rep kɛ Kuɔth. Kä kɛn waŋ da̱ŋ rɛw kɛnɛ ciök da̱ŋ rɛw kɛ tet da̱ŋ rɛw. Kɛ ji̱th da̱ŋ rɛw. Ɛ kɛn pɛ̈ɛ̈rkɛ. Pɛ̈ɛ̈r nɛy diaal nhiam Kuɔth. Duundɛ ɣöö bi Kuoth kɛ ŋi̱eec. Kɛn nyin tiani ti di ce̱tkɛ mɛ ruac jɛ wanɛ mɛn täämɛ nɔ. Ɛ ŋi̱i̱c. Ɣöö ca ŋi̱eec. Ɣöö ca kɛ ŋi̱eec kɛn gaat ruac in. Nhiamdiɛn ɛ täämɛ ti. Ilɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Walɛ. Ethiopia bɛ rɛ thi̱n kɛ mal. Amen. Ɣän guru ni Simon Cuɔl Dɛŋ. Thomɛ cɔalɛ i̱ Da̱ny To̱l. Arɛ nɛnɛ, mi luth Kuoth. Mi luth raan luth Kuoth. Mi nhɔk raan nhɔk Kuoth. Mi nyir raan nyir Kuoth. Tɔ̱ dee cɛ kɛ lat kɔn. Kuanɛ wä thi̱n. Täämɛ kɔn mëëdan. Kä kɔn ni pi̱th ni jiɛk. Cia dee lɛ pi̱th kɛ pi̱th a mëëdan. Kɛ ɣöö pi̱th ëëdan. La gat a ŋa̱thkɛ kɛ ko̱r min di̱i̱t. Luäŋ a ko̱r i̱ jɛ dee. Ɛ jɛn ni kɛnɛ go̱r cueerɛ dhöm. Ɛ kɛn ni ŋa̱thkɛ raan, ŋa̱th gat, ŋa̱th gua̱n ran ni gat. Kä ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ täämɛ yɛn, ɛ raan la wä duel gɔ̱rä dɛ. Bɛ bo̱ŋ ni kɛ kuany, bɛ wee kɛ ciöt Jesus. I̱ yɔ̱ɔ̱k wi̱i̱ wä cu rɛc. Bi wee kɛ ciöt Jesus. Mi wi̱i̱ nyuur, bi nyuur kɛ ciöt Jesus. Mi wi̱i̱ bi wä lɛp, bi wee jɛ nɛɛnɛ. Kä jɛ niɛrɛ kɛ ciöt Jesus. Bi lɛ di gɔw cäŋ ɣɛt ni kuän mi thil mi cam jɛ. Thilɛ cak kiɛ thilɛ kuän, thilɛ cuɛy. Mi ci cam kɛ ciöt Jesus la ya riɛŋɛ kä biɛ thuɔ̱k ni rɛc bɛ cuɔm mi cuɔm bä. Kɔn ŋa̱cnɛ ta̱a̱ ɛ ɣöö bɛ ku wä gɔɔy. Ɛn ni cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëk mi do̱raar i̱ bia jɛk. Banɛ jɛk i̱di. Tëk ka̱ŋ mɛ la lar kɛ mëëdan la lar kɛ i̱ ji̱n. Yɛn ni tëk la kɔakɛ kä Kuɔth. Ɛ tëk kɔak jɛ kɛ lät gɔw kɛ jɔw mi gɔaa riet gɔw. Kɛnɛ pal dit mëë kual lar ɣöö nɛnɛ la Kuoth ɛ lua̱k kɛ cap kɛ pal. Kɛ kɛn lua̱k kɛ Kuoth ɛ tɔ̱rɔ kä kɛn kɔak kɛ ni kɛ kɔak kɛ kɛ ciaŋ luthä. Kɛnɛ ciaŋ wutä. Kɛ ŋäc ŋɔaani kɛn lät ti gɔw. Kɛ kɛn kɔn ɛn kɛ riet ti gɔw. Ɛ kɛn kɔn ɛn ɛ kɛn lɛ nyin kɔk kä tin kɔk kä Kuɔth. Kuoth ca dee kɔk ɣɔk kä ca dee kɔk kɛ dit kä ca dee kɔk kɛ yɔw. Kɔak jɛ kɛn ciaŋ ɛmɔ. Kɔn cuɔmɛ rɔ. Kɔn gat ti ci wä nhiam ti ci ni̱n kɔn lɛm ti ci ni̱n kɔn ŋuan ti. Kɔn ɛ gaat ŋi̱eec. Ɛ täämɛ kɔn nɛy ti ci lɛm ti di̱t ti ta̱nɛ kɛ gaat ti gan kɔn ni. Kä te kɔn kɛ gaat thi̱n. Kuan a lar ni mi ba dɔl mi bi nyuurɛ na ba dɔl nyuurɛ wec ca rɔm cuɔ̱ŋ a kɛn. Cu rɔmdiɛn kɛ wec cɛ cuɔ̱ŋ cɛ jiɛk. Mi na rɔm a wec cuɔ̱ŋ kɛ wec ba mi cam a wec go̱r a kɛn. Wa ley näk kä wa rɛc mac in gua̱nan. Kɛ tɔ̱ dɛr. Ci na ben jiɛn wec wa mi cam a go̱r. Ba a jɛn a wec cuɔ̱ŋ ɛn. Ɛn täämɛ. Ci rɔm wecdiɛn kɛ wec, rɔmdiɛn kɛ wec cuɔ̱ŋ ca jiɛk ca wec jiɛ cuɔ̱ŋ. Kuanɛ wec rɔm nyuurɛ kɔn. Raan tin ɛ com ni gat kɛ ɣöö nɛnɛ wec gat ŋakɛ ni yiëë buɔ̱m. Ey, pa̱nɛ jɛ nɔmɔ. Kä yɛn bä kɔn diaal kuanɛ pal bä kɛ bööth. Bööth lueeni Kuɔth kɛ bööth wec. Ti ruac kɛ wec kuanɛ pal kui̱diɛn. Bikɛ la nit mi gɔaa. Kä bikɛ pal kɛn bööth lueeni Kuɔth bikɛ pal kɛ kui̱ kä ɣöö bun tin ruac nɛykɛ tin bööth nɛykɛ ɛ kɛ tekɛ mal. Pal nɛn ɛ kɔn diaal. Raan ci rɔ buɔn nhiam Kuɔth cuɔn rɔ buɔn. I̱ thil i̱ kɔm rɛy lua̱ŋ Kuɔth pal i̱ kɛ ciaŋ mal i̱ nɛn i̱ diaal. Ɣän ɛ kɛn dee lat yɛn tɔ̱tɔ̱. Ci ruacdä thuɔ̱k. Jɛn Tha̱a̱ŋ Cuɔl Dɛ̈ɛ̈ŋ ni ɛ di̱t ɛmɛ kua̱l ɛ nyɔk ɛ yothin. Bäth ni da̱ŋ rɛw. Mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär rɛy buɔy kä ruic kädɛ. Cɛ puɔ̱nydɛ jakä tiɛɛp rɛy duɔ̱ɔ̱pdan. Kuɔth mi la̱t kɔn la̱tdɛ. Jɛn ŋotdɛ kɛ kɔn kɛɛl. Amäni kɛn tin ŋa̱th kä luɔ̱thjɛ. Ŋa̱th kɛnɛ luth kɛ kui̱ thil kä duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kä tɛth luaac rɛydiɛn Jesus. Kɛ ŋa̱th kɛ